Termasuk dhâri ma'siyadhâ bhâdhân ka'dinto, wattikhadzul hayawani gharadan, bân polè adhâddhiyâghi hèwan gharadan, dâ' ka gharad, dâ' ka sasaran tembak, sasaran teppel, sasaran apa bellâs macem. Gharadan ay hadafan. Bi ay yurma ilaihi bis sahmi aw bil bunduq aw nahwi dzalik. Bâdâ hèwan sabâ' la dhiyâ. Bâ'-tembâ'ân jhung teppa'an. Bâ'na tèkos, napa bellâ samacem. Èngghi, bâdâ terkadang èsabâ' èngghi, kè bâ'-teppa'an teppel bellâ samacem. Dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Lu'ina man ittakhadha syai'an fihi ruhu gharadan." Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la'ana man ittakhadha syai'an fihi ruhu gharadan. Rasulullah nèka alaknat sapa bhâi sè menjadikan apa bhâi sè bâdâ errohna èghâbây sasaran in-mainan, èghâbây sasaran bâ'-tembâ'ân, thong-penthongan, napa bellâ samacem. Termasuk ma'siyadhâ bhâdhân wa adamu mulazamatil mu'taddati al-maskana bi ghairi udhrin, bân tadâ'ân anepteppaghinah orèng binè' sè idda al-maskana dâ' ka roma. Bâdâ orèng binè' ètellak lakèna, otabâ ghi' masa dâlem masa-masa idda, pas ta' nenneng è ma-romana, ajhâlân, sala ghi' din-maraddin, coma. Maka ka'dinto haram. Mereka itu kodhu nenneng neng è ma-roma. Maskan ka'dinto sè kamma, alladzi nyatana roma kanat sè bâdâ pasèra ka'dissa' rèng binè' fihi panèka dâlem roma indal furqah nalèkana apèsa bân sè lakè'. Walau wafaqa zauju ala khurujiha minhu, walaupun kebetulan lakèna kalowar dâri ka'iyâ. Termasuk nalèkana matè lakèna. Orèng manabi ètellak ka'dinto hakikatta bâdâ maskan, bâdâ tempat kaangghuy panengnengan orèng nèka masa idda. Nèka biyasana bi' rèng lakè' sè siapaghi ghi' è romana bellâ samacem. Nèka ghi' masa idda. Qala ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "La tukhrijuhunna min buyutihinna wa la yakhrujn." Ta' ollè makalowar bâ'na kabbhi rèng lakè' dâ' kabbhi rèng binè' sè dâri roma-romana, yakni nalèkana dâlem masa idda, rèng binè' sè mu'taddat, rèng binè' sè idda. Ta' ollè mereka rèng binè' kalowar. Tapè sè ta' ollè kalowar bi ghairi udhrin, kalabân tanpa udhur. Bi khilafi ma idza kana bi udhrin, mungkin bâdâ udhur ta' masalah. Fa yajuzul khuruju, maka ollè kalowar mungkin bâdâ udhur. Contona, ka syira'i nahwi qutnin, akadhi mellè saompamana kain katun. Wa ka khaufin ala nafsin, kobâtèr abâ'na mon pagghun è ka'iyâ. Au malin, otabâ artana, au min nahwi hadmin, tako' rempa'. Au gharqin, atau karem. Wa fasaqati mujawirin laha, fasèk-fasèkka orèng-orèng jhubâ', ya'ni orèng-orèng fasèkka tatangghâna. Wa syiddati ta'adhiha bi jiranin, cè' sangetta èsakè'è bi' tatangghâ. Maka ka'dinto udhur kalowar dâri tempat maskan ka'dinto. Manabi neng è Madhurâ nèka masalana èngghi ka'dinto. Manabi idda nèka pagghun atau ètellak nèka molè biyasa. Wa adamul ihdadi ala zauji, bân ta' alaksana'aghi ihdad ala zauji ing attasè lakè. Al-ihdad ka'dinto huwa tarkuz zina li mauti zauji. Ta' ayas-hiyas polana matèna lakè. Bâdâ orèng matè lakèna makè rèng binè' nèka hokomma wajib ihdad. Napa ihdad? Ta' ayas-hiyas, ta' adâ'-beddhâ', ta' aju-kinju, ta' aom-ro'om sè paddhâng. Salama iddana, salama iddana. Iddana orèng kapatèyan lakèna 4 bulân 10 arè. 4 bulân 10 arè nèka manabi neng rèng Madhurâ nèka pas èjhâma' 100 arè 10, 110 arè, 110 arè. 4 bulân, bânnè 130 arè, bânnè 110 arè. 4 bulân, 4, 30, 130 arè. 130 arè. Mon 130 arè, yakin lebbi ini. Karena sebulan dalam kalender Islam bisa 29, bisa 30, bisa 29, bisa 30. Èngghi 130 arè. Nèka maksiat manabi ta' ihdad. Ayas-hiyas. Wa tanjisul masjid, bân polè di antara maksiat bhâdhân manajjis dâ' ka masjid. Maka è ka'dinto èkoca'aghi, walidzalika, karena ka'dinto haram manajjis masjid, haram uburul masjid, ponapa lèbât è masjid, alal haid, bagi orang sè haid, wa man, bân bagi orang bihi hadatsun daimun, sè cercer ta' bu-ambu, kamustahadhatin, hadatsun daim, sè andi' hadas ta' bu-ambu, kamustahadhatin, akadhi rèng binè' istihadhah, yakni dârâ tok, wa salisi baulin, bân orèng sè cercer kemmè, wa man bihi jirahatun sayyalah biddam, bân bâdâ loka sè nyapcap dârâ. Idza khifa talwitsu masjidin bi syai'in min dzalika, manabi kobâtèr bâdâ najis sè teppa' ka masjid. Samangkèn orèng salisul baul atau mustahadhah itu bâdâ popo'. Dari sponsor anti bocor. Kasairin najasa al-mulawwitsah walau fi na'lin aw tsaubin. Juga najis-najis sè laèn sè bisa ngotorè dâ' ka masjid. Sè abudhâghi dâ' masjid, yakni abudhâghi atau tomèbâ dâ' masjid. Contona bâdâ neng è bâbâna sandal, bâdâ najis, pas sandalan. Atau bâdâ neng kalambhi, pas kalambhi nèka pan toju', pas ghun teppa' najis saompamana. Maka nèka haram. Intina mah najis dâ' ka masjid, ka'dinto hokomma haram. Wa taqdhiruhu, bân polè ngotorè dâ' ka masjid, ka'dinto haram. Termasuk ngotorè copa bân samacemma kotoran. Sawa'un kana turabiyan aw muballatan. Baik masjid ka'dinto masjid abu, masjid tana, aw muballatan otabâ muballat. Muballat nèka ètèhèl nga' samangkèn atau èlama'è nga' samangkèn nèka muballat. Tor ngotorè ghellâ' haram walau bi tahirin, walaupun kalabân parkara soccè. Soccè kèng nèka èangghep kotor. Contona, kabusokin akadhiyâ copa. Kotor nèka walaupun soccè. Ta' najis sebetulnya. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, "Al-busaqu fil masjidi khati'atun wa kaffaratuha dafnuha." Orèng acopa neng masjid nèka sèttong dhusa, tebbhusânna di samping istighfar ka'dinto, dafnuha, soro bhendhem. Ghi manabi bhendhem ka'dinto, manabi abu, soro bhendhem sabâ' bâbâ. Manabi bânnè abu, maka kodhu kala'. Wat tahawunu bil hajji ba'dal istita'ati ila an yamuta. Bân polè tahawun, ènthèng, bil hajji, kalabân hajji, ba'dal istita'ati, samarèna mampu, ila an yamuta, sampè' kodhu matè pasèra ka'dissa' orèng. Bâdâ orèng jhâ' mangkadhâ nèka bisa. Bisa ka'dinto biaya bâdâ, ètangghâ' ghi waiting list, ta' osa waiting list, saompamana. Marè ka'dinto pas ta' mangkat, torot ka engko' mangkat taon dâteng. Pas matè. Maka ka'dinto matè dalam keadaan maksiat. Li'anna waqtahu al-umur, karena waktona hajji nèka sapanjang umur. Fa idza mata ba'dal istita'ah, tabayyana al-isnan min akhir sinnil imkan. Lamon orèng nèka pas matè, padahal la bisa jhâ' mangkadhâ dari biaya bân saterrossa, maka ka'dinto dhâddhi maksiat. Maksiatta èbitong bilâ? Mulai dari bisa mangkat sampè' matè 10 taon lagi, 10 taon nèka maksiat kan. Aponapa? Li'annahu qad akhkharahu wa akhrajahu an waqtihi, karena orèng nèka mangahèr bân makaluar haji dari waktona, bahkan ta' bisa haji abâ'. Wa illa dalam mazhab Syafi'i, haji ka'dinto wujubun, kawajibna ka'dinto ghairu fauriyin, bânnè langsung. Bâli ollè ka'dinto èakhèrraghi, èta'akhèrraghi ollè. Coman umpamana pas la marè imkan bân kabbhi nèka ternyata pas ta' haji, maka orèng ka'dinto bhâkal maksiat. Maksiat dari sakabbhina. Manabi umroh, dalam mazhab Syafi'i Hambali padâ. Umroh nèka padâ wajib saomor. Coman ontongnga bâdâ mazhab Maliki bân Hanafi sè ngoca'aghi umroh nèka ta' wajib. Ya, andaikan orèng ka'dinto cè' nakalla, ka'dinto èngghi ta' umroh, saompamana padahal jhâ' umroh bisa, nèka bâdâ ulama sè ngolèyaghi. Menurut mazhab Syafi'i ka'dinto padâ ta' ollè dhusa. Karena umroh nèka wajib.